anhte hpe e dai Satan nat wa gaw naw mai jai lang na i? Dai Satan nat gaw anhte a kata de naw lu shang na i? Dai Satan nat gaw anhte hpe naw lu up hkang na i? Dai Satan nat gaw anhte hpe naw jum lang mai ai i? Ndai lam dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hta grai ahkyak ai mungga hpe ngai hte rau sha ngut kre ga, n-gun jawm la ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Dai hpang ngai hte rau sha mungga hta n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, Satan nat wa n mai up hkang sai, ngu ai ga baw hta rau sha anhte mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja wa anhte langai hprai gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham let, Karai Kasang a kasha ajet rai ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam anhte hpe e Satan nat wa gaw naw lu up hkang ai i? Satan nat wa anhte kata de naw lu shang ai i? Satan nat wa hte anhte hpa baw seng a ta ngu shaloi, anhte hte hpa n seng ai. Nang Karai Kasang a kasha re teng yang, Satan nat hte nang hte hpa n seng ai. Na a kata gaw shi shang mung n mai ai, nang hpe shi up hkang mung n mai ai, nang hpe shi gara hku n mai dang ai. Nang hpe Satan nat wa naw dang daw ai nga jang, nang na asak hkrun lam hpe myit yu na matu grai ra sai. Ngai Karai Kasang a kasha teng sha rai nga ai kun ngu hpe anhte myit yu na matu grai ahkyak sai. Anhte na asak hkrun lam hta e Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu nga mat jang, Satan hpa n lu galaw sai. Nang ngai wa, kaja wa, Karai Kasang a kasha teng sha ajet re ai nga jang, Satan nat gaw nang hpe hpa n lu di sai. Dai ni anhte naw na lu taw nga ai lam ni gaw hpa baw ta nga jang ni, anhte na asak hkrun lam hpe Satan nat wa naw lu up hkang ai nga shiga ni law law anhte na lu ai. Jang gaw ya hte sha, lai gaw e, mabyin langai mi hpa baw hpe mu lu ai ta nga shaloi, mungga tsun hkawm ai, Ewangeli kabu gara shiga tsun hkawm ai sara langai mi gaw e, manawn masham ai ni gaw wu kau dat ai anhte Jinghpaw ga hte gaw. Dai shaloi shi na asak hkrun lam wa, dai masha ni wu ai kata gaw e, amyu myu rai mat ai ngu hpe anhte mu lu ai. Jang gaw ndai gaw hpa baw hpe tsun mayu ai ta nga jang e, kamsham ai Karai Kasang a kasha re nang teng jang, nang hpe kadai wa mung n lu wu ai. Satan nat gaw nang hpe sep kawp n dang sai. Nang hpe Satan nat sep kawp n mai up hkang sai. Hta n-ga na, na a kata hta mung Satan nat wa gara hku na n mai shang ai. Ndai gaw Chyum laika hta sakse rai nga ai. Jang gaw, Chyum laika gaw, kasa laika gaw yu shaloi, anhte hpa baw hpe mu lu ai ta nga shaloi, mabyin langai mi hpe mu lu ai. Jang gaw, kasa laika daw kaba 19, kaji 11 kaw na 16 du hkra yu shaloi, anhte mu lu ai mabyin re. Jang gaw, 14 kaw na 16 kaw byin ai mabyin hpe kadun mi hti mayu ai. Kasa laika daw kaba 19 kaji 14 kaw na 16 hpe hti na, Skewa ngu ai Yuda hkinjawng agyi langai mi a shadang sha sanit mung shing rai galaw ma ai. Shaloi dai n hkru ai nat shanhte hpe, Yesu hpe ngai chye nngai, Pawlu hpe mung ngai chye da we ai, anhte mahtang kadai ni rai nga myit ta, nga nna htan nhtawm, dai nat shung ai wa mung shanhte a ntsa de jawt lung nna, adep anut ai hte, dang kau mana mu ai. Dai rai nna, shan gaw ahpye alam rai, dai nta na singgu krin hprawng htaw wa ma ai. Dai gaw, ndai mungga gaw yu shaloi anhte hpa hpe mu lu ai ta nga shaloi gaw, nat hkyawt ai lam hpe seng na ndai gaw tsun da ai. Dai gaw, Skewa ngu ai Yuda hkinjawng agyi langai mi a kasha shadang sha marai sanit mung da, dai aten hta dai hku sha nat hkyawt ai. Kadai a mying hta nat hkyawt ai ta nga shaloi, Yesu a mying hta nat hkyawt ai re. Dai gaw, lani mi na aten hta shanhte mung ndai zawn sha nat hkyung ai wa langai mi gaw shanhte du mat ai. Shanhte gaw dai gaw Yesu a mying hte nat hkyawt ai shaloi, nat shung taw ai wa gaw hpa baw tsun ai ta nga, dai nat gaw Yesu hpe mung chye ai, Pawlu hpe mung ngai chye da we ai, nanhte gaw kadai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai grai ahkyak ai. Anhte ni Karai Kasang a kasha re ai ngu hpe le, kadai mung chye i nga yang, Satan mung chye. Karai Kasang a kasha re ai n re ai ngu hpe, Satan wa shi atsawm sha chye. Dai majaw, dai ni anhte ni majoi mi sha Karai Kasang a kasha rai sai law ngu na tsun n mai ai, dai ni anhte na asak hkrun lam hta. Nang Karai Kasang a kasha teng ai, n teng ai, nang kadai re ai ngu hpe, Satan wa nang hpe atsawm sha chye ai. Dai majaw, Satan gaw nang hpe n hkrit ai. Nang gaw tsun ai, Yesu hpe mung chye ai, Pawlu hpe mung chye ai. Nanhte gaw kadai ni rai nga ta? Dai shaloi dai nat hkyung ai nat gaw dai wa shaden ai ni hpe hpaw di ai, shi mahtang nhtang htim ai rai nga. Shi mahtang shanhte hpe baw rai, dang kau ai, dang kau ai. Dai nat wa hkyawt ai, Yesu a mying hte nat wa hkyawt ai ni gaw n dang ai sum mat ai. Shanhte baw rai, singgu krin hprawng ra mat ai, lam she n hkrup she agai hka hprawng ra mat ai. Dai yang gaw, ndai gaw hpa baw hpe tsun da ai ta nga yang e, dai ni anhte ni gade ma rai sai, hkrak sai nga timung, nang kadai rai nga ai ngu hpe Satan gaw atsawm sha chye ai. Dai majaw, anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, nang Karai Kasang a kasha jet ai rai na matu ahkyak ai. Nang hte ngai na wa, Karai Kasang a kasha a jet teng sha re ai, n re ai ngu hpe, na hkum nang mung chye ai zawn, Satan mung chye ai, Karai Kasang mung chye ai. Ndai aten hta Pawlu na prat hta e, Pawlu gaw Karai Kasang a kasha a jet re ai ngu hpe Satan chye ai, nat wa chye ai. Yesu ngu ai kaning re ai wa re ai ngu hpe mung Satan nat gaw chye ai, chye ai. Dai majaw dai ni ndai gaw byin mat ai mabyin gaw, kadai a kasha ni dang yang, Skewa ngu ai Yuda hkinjawng agyi a kasha ni re. Taman masha n re ai, ya na anhte ga de tsun ga yang, hpung magam gun ni a kasha rai nga, hpung sara kasha rai nga. Yu hkinjawng agyi wa a kasha ni shadang sha grai marai sanit hprawng ra mat ai, singgu krin hprawng ra mat ai. Hpa majaw, dai Satan nat hpe shanhte n dang ai. Hpa majaw dang yang, shanhte a asak hkrun lam hta e, shanhte ni Karai Kasang a kasha n re ai ngu hpe nang kaw dan dawng ai. Kawa gaw Yuda hkinjawng agyi hte galaw taw nga timung, shanhte ni Karai Kasang a kasha n re ai ngu hpe anhte ndai gaw asan sha mu mada ai. Dai Satan nat gaw nang kadai re ai ngu hpe mung atsawm sha chye ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mi gaw, anhte ni Karai Kasang a kasha re ai teng jang, Satan nat n dang ai. Satan nat anhte hpe n lu ginjang ai. Anhte kaw shi n lu shang ai. Anhte kaw shi n lu shanu ai. Hpa majaw, anhte a kata hta Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu, anhte a Madu majing gaw anhte kaw nga taw jang, dai Satan nat gaw nang hpe gara hku n lu madu ai. Ndai gaw anhte a matu mahtai kaja re. Dai gaw ndai ahkying aten hta Pawlu mung sasana galaw taw nga aten re. Dai gaw daw kaji 11 de 12 hpe ngai katut kalang bai hti mayu ai. Karai Kasang mung Pawlu a lata hte chyalai magam ningsang madun wu ai rai nna, Pawlu lang ai hpajet re ai, shingkyit re ai lama ma machyi ai ni hpang de la wa jang, dai ni mai mat wa ai hte shung ai nat ni mung pru mat wa ma ai. Dai gaw ndai Pawlu na lam hpe yu shaloi, anhte a baw malu ta? Gaja wa Karai Kasang a kasha a jet re ai teng yang, nat ni gaw masha hpe n mu shi ai, shi a arai hpe mu ai hte pyi naw hprawng mat ai rai nga. Pawlu gaw gaja wa Karai Kasang a kasha a jet re ai, Karai Kasang hpe gaja wa tsawra ai, Karai Kasang a matu gaja wa shi asak hkrung nga nna sasana galaw nga aten hta, Karai Kasang gaw Pawlu hpe jai lang nna, nachying e kaba ai chyalai ningsam rawng ai magam bungli hpe galaw ai. Dai gaw ndai ahkying aten hta Pawlu lang ai hpajet, shing n rai, shingkyit, ndai hpe e machyi taw nga ai masha ni hpang de la sa wa aten, dai hpe hkra dat ai hte machyi taw nga ai ni mung mai mat ai. Hta n-ga na hpa baw bai tsun ai dang yang, nat shung taw nga ai ni mung, ndai shingkyit shing n rai yang hpajet, Pawlu a arai lama ma hpe hkra dat ai rai yang, dai ni mung hprawng mat ai. Karai Kasang gade ram mauhpa re ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra gaw ajet rai na ahkyak ai. Karai Kasang a kasha ajet, Karai Kasang hpe teng sha tsawra ai wa, nang hte ngai gaw Karai Kasang a kasha jet ai rai yang, nang hpe kadai mung hpa n lu di ai, Satan nat mung nang hpe n dang ai, nang hpe wa shung na lam hpa n nga, na a kata kaw wa rawng taw na lam hpa n nga ai, nang hpe Satan nat wa naw dang taw ai nga jang, nang hpe masha ni naw lu wu taw ai ga jang, anhte chye da ra na gaw, ngai Karai Kasang a kasha a jet n re ai, ngu hpe chye da ra na ni. Dai wa gaw nat hkyung hkrum ai wa gaw, magam kun mi rai yang rai taw u ga, nat naw lu hkyung ai, shi hpe Satan nat wa naw lu gunglau ai, naw lu ginjang ai nga jang, naw lu up hkang taw ai nga jang, dai wa teng sha Karai Kasang kasha a jet n re. Magam kun rai timung, galaw sha ai magam kun sha rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai tsawra myit hte ndai lam hpe garan kachyan ai re ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, magam kun ma rai rai, magam n kun ai ni ma rai rai, kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, kaja wa Karai Kasang a kasha jet ai nga jang, nang hpung shara mi n rai yang n rai u ga, nang hpe Satan nat gara hku n lu ginjang ai, nang hpe Satan nat wa gara hku n lu up hkang ai, nang hpe Satan nat wa gara hku n dang ai. Hpa majaw, nang Karai Kasang a kasha re ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, nang Karai Kasang a kasha re ai, n re ai, nang gaw kaning re ai wa rai nga ai, ngu hpe, nambat langai Karai Kasang atsawm sha chye ai zawn, nambat lahkawng nang chye ai, nambat masum hta Satan mung nang kadai re ai ngu hpe chye ai. Dai majaw, nang gaw, Skewa a kasha ni marai sanit kaning re ai re ai ngu hpe Satan chye ai. Dai majaw, Satan n hkrit ai, nat wa n hkrit ai. Yesu hpe mung chye ai, Pawlu hpe mung chye ai, nanhte kadai rai ta? Shanhte hpe mahtang nhtang htim dat ai. Shanhte hpe mahtang nhtang kabaw rai, dang kau ai, dang kau ai. Dai majaw, Satan nat wa nang hpe naw dang kau ai nga jang, nang gaw Karai Kasang a kasha n re ai. Satan nat gaw, nang kaja wa Karai Kasang a kasha re teng yang, nang hpe sep kawp n lu hkra ai, nang hpe hpa n mai di ai, ndai gaw Karai Kasang a mungga sakse rai nga ai. Kasa Pawlu Karai Kasang a kasha a jet re ai majaw, shi hpe hkra na hkum di, shi a arai hpe pyi naw gaw Satan nat ni n lu hkra ai. Shi hte seng ai, shi hte seng ai hpajet shingkyit shi a arai lama ma hpe pyi naw gaw Satan ni n mai hkra ai. Dai hpe pyi naw gaw, kabaw rai Satan ni hkrit ra ai, hpa majaw, Karai Kasang a dagu atsam gaw yawng kaw lawm ai majaw re. Hpang jahtum hku na tsun mayu ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha re ai teng jang, anhte hpe Satan gaw gara hku ma n lu gare la sai, Satan gara hku ma n lu up hkang sai ngu ai sakse gaw, Chyum laika hta dai ni anhte bai mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 28 hpe ngai hti mayu ai. Ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten bya ai hkrum na n rai. Nye a lata na shanhte hpe gade e kashun la ya lu na n rai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re. Dai ni ndai gaw hpa baw tsun nga ai tang yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang a lata, Madu Yesu a lata kaw na kadai mung kashun la lu na n re ai, ngu hpe nang gaw tsun da sai. Kaja wa Karai Kasang a kasha re teng yang, Karai Kasang a lata kaw rawng taw mat ai rai yang, nang gaw Madu Yesu Hkristu a up hkang ai kata kaw nang nga ai rai yang, galoi hten bya ai n hkrum ai. Hta n-ga na, htani htana e n htum n wai asak mung anhte lu ai hta n-ga, hten bya ai mung galoi n hkrum ai. Dai hta n-ga na mung, kadai wa mung dai Madu Yesu a lata kaw na anhte hpe gare la lu na n re ai. Mi sha tsun sai, Satan wa naw lu shung ai, Satan wa nang hpe naw lu up hkang ai, na kata de naw lu shang ai nga kaw nna gaw, nang gaw asan sha chye da na matu, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu a ta kaw n re ai, Karai Kasang a ta kaw n re ai ngu hpe asan sha anhte ni chye lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na kaja wa hkap la kamsham let, Karai Kasang a kasha a jet rai na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang a kasha a jet re ai teng yang, anhte hpe dai Karai Kasang a ta kaw na kadai mung n lu kashun la lu ai, n lu gare la lu ai, ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte Karai Kasang a kasha re ai teng yang, anhte hpe kadai Satan nat mung, anhte hpe n lu up hkang sai, anhte hpe kadai Satan nat mung, anhte hpe n lu gare la sai, anhte a kata de mung shi n lu shang ai zawn, anhte hpe mung shi n lu up hkang ai. Nang Karai Kasang a kasha re ai teng yang, nang du ai shara kaw na, nang nga ai kaw Satan sep kawp n lu nga ai. Na a arai nga ai kaw pyi Satan lu nga na n re, kasa Pawlu sakse madun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, Karai Kasang gaw anhte hpe up hkang u ga, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe up hkang nga u ga, anhte langai hpra mung Karai Kasang a kasha a jet tai let, Karai Kasang a matu asak hkrung ai ni rai u ga, dai hku re ai teng yang, anhte hpe kadai Satan nat mung anhte hpe n lu chye bat sai. Anhte hpe kadai Satan nat mung anhte hpe n lu up hkang sai. Anhte hpe up hkang ai gaw Madu Yesu Hkristu re. Anhte langai hpe gaw Madu Yesu Hkristu a up hkang ai kata hta nga let, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara sak hkrung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai.